Au-delà des cartes, là où les océans cessent d'être mesurés et deviennent des miroirs sans fin, s'élève une cité que nul marin n'a jamais dessinée, mais que beaucoup jurent avoir rêvée. Elle flotte, suspendue entre le sel des vagues et la blancheur des nuages, comme si la mer elle-même avait voulu inventer un ciel qui ne lui appartiendrait pas. On l'appelle la cité des nuages éternels. Ses assises ne sont ni de pierre ni de bois, mais d'une matière vivante, mi-minérale, mi-lumineuse, que les anciens décrivent comme la peau d'une étoile échouée. Chaque demeure y semble sculptée dans l'air, traversée par des passerelles translucides, où l'on marche comme sur une pensée figée. Le peuple qui l'habite est aussi insaisissable que ses fondations. On dit qu'ils sont nés du brouillard marin et que leur souffle garde encore le goût salé des vagues. Leurs voix ressemblent au chant des conques, graves et apaisantes, et leurs yeux reflètent toujours un horizon plus vaste que celui qu'on voit. Ils ne connaissent ni la faim ni la guerre, leurs récoltes se suspendent dans l'air, fleurs de vapeur qui se nourrissent de lumière. Les légendes racontent que la cité n'a pas toujours été céleste. Autrefois, elle errait au ras des eaux, fragile comme une nef, et ses habitants vivaient dans la crainte des tempêtes. Mais un jour, une tempête plus grande que toutes les autres, la marée du silence, ayant failli engloutir le monde. Alors, selon le mythe, l'océan lui-même prit pitié. Il souffla sous ses fondations et la souleva pour toujours dans les hauteurs. Depuis, la cité dérive lentement, non sur l'eau, mais au-dessus d'elle, poursuivant une route invisible vers l'inconnu. Les voyageurs qui jurent l'avoir aperçue disent qu'on n'y entre pas par des portes, mais par des songes. Que la cité se révèle à ceux qui, en naviguant, se perdent volontairement. Elle serait une promesse, ou peut-être une mémoire collective, celle d'un monde que nous aurions perdu ou que nous n'avons pas encore inventé. Ainsi commence notre voyage, non dans un lieu réel, mais dans un espace où le réel s'efface, là où l'océan devient ciel et où l'humanité se souvient de ce qu'elle pourrait être, légère, fragile et éternelle.